Икитинче бесуллахка ЮНЕСКО сака олонготун кихай махчулу аймитнан аттавытам икитинче алтасуллахка сунтарга бастакы олонка ыга ытылдыбытам атырбыт олонкохуттар үс күннәктүн токтолосох олонколуларам нород тылнан усрын аймитин муңутур чипчала жону сырдыкка керега эяга сирдир идеялах амма ытык сириттен быха колбонуга эмис түмеп курдук этен жерете кадиен улахан жолго олонко күрәген көрдөрөбүт. Бастыкы кыттаачыбыт горный улуухун олоктоого Дария Алексеева бүдүрбет аттаах нүхөрбөгө олонкотун истебит. Надалах буалангын комурак так шолбын курдардын тон шолбын табулдун дедергин яхе шыта шура сыаналамын сүз жактактан сүймеридамын сөптөгө буалар айдеммин эн балтыгары күннөек уага яхе күтүөт буала келем аналла бын догорбун таңара табатын курдук таңанарангын көтө буңунан көмүстөңин ат муңунан алтан аңын тахары тардыйдан ойо үтүк жонуңыр бытым раатта ыак болурут жугаата жерен оюан тахары тардыйдо диетага жакырдык таганы кахандаганы айыг итигер абаах келен күтүөт болу жен өйдө бек олорбут бихикебитже шоуен каалдага олгынан баран кийил машкурдук кедай четаттаран катың машкурдук кана четаттаран сирейиттен сиере уотесиккиран карагыттан кататуотороттоктон кини бейле акманнык диен ыллан тоен тылла кабылла турбута бите ан ну тан адаг ян та ранг гэн ан ну тан гүэрэ ян та ранг арга тан дэйне аю аймыр каңы тан ла күтү тебит буалаңын мине даганы ашы қалын тан айдарылы то шур қалын тан тудулу та се ти қалын тан сибе та дулы буалым сүгүнүнен эй хақа кеми дүе тэ күэрэге бин биэрэн ыпа пыа ки тэн бир бит буа уа уа а ол кэнэ бихиги бобболлагана тоох тэкэпсетите суах кэни бэйэлэ гойула гончоктоо гоорта гукта ун турба батаханан тэбэтүн сигинэн төрбинэн барбыта анара багай боллагана кантан далбыта билбекке кара жерен кэйгунан кардаштынан бардага шаалар жалкандап сыйда сүллер сүң сүргөхүннэнэ сиэлэхэн илбис тугуйданылар кахыты кахыты калбар исы болла өгүлүү өгүлүү өттүктэхи болла ол кынан баран бигкебип боллагына алыс каллан түөт илжиттере алыс нааары алжытаары кыннылар диен иккеннерин ортолордутан курдааннар көрүөк бетере өттүгер чымалганна чыыштай боолакка билиите таар сиргеен бырганга бистектере жа оргу ягай уактара караан санаалара шарбыллан сытыр жон буолан бараннар абаху уола боллаганы жаманнык диен саңалаак боло турсуттаа битеү Ort
тотая аржала мен олар ур колуру күннерге бүлүрү гүлүрү жылларга вот чол бодой удаган ден эжидек буалары дем күз кеме боллар күн төк атча буалуагы а тар ген ақшан ақ өрдер ген күттенне Дебуманы қарудыр күнілі бұт уатчалдады ұдаған, темелі чылыры түдірер құтыр көрдік тұңырақта, қардары бар бұт тұмұрта өлірі дүйіктігі күлі болан көтенер кеғілден, сұбы көрдік ұстанла бола тұрдыға біде. Ийлик пине тахыл, ұпын иәдәнік, пине куадағанік, ұпын... Ми-ни-я-дэн, так-и-ри-си-гэ, ди-я-ни-ти-кэ-сэн-гэ-лэм, а-л-р-д-хай-ду-тан-лэ-бэ-ты-сэ-бэ-дэ-хэ-бэ-лё, а-гал-м-ки-бу-а-лар, бу-лак-кына, а-я-к-кар-ду-хэ-рэн, ы-лы-да, ы-лы-да, Дойдуларын жекке көтен көпсіе тұрдақтыры әбітәу. Дарек орымна мақтал, дарек орымна білеген сертификатқын ұлан барар сыразы әпті. Олонқо тұла үхе мұры күрдік абай. Олонко атын фольклор атын жанрдартан уратыта диен омуннахын дарбатан эти фантазиялахын курдук эпитеттары камагатык туттар ол да болар народ ологун ыра санатын көрдүрөр. Билигин 2 номердек кыттаччы мен хаңалыс улугуттан төрүттек Заредина Сосина Иннокентий Бурнышов тоң сорун сылгы ола дыырай берген олонкотун истекка. Лиер бедансын бедан нараттер үлер укысы нараттер аспыдыланыс кыннах күнегер сит сибир кайдах веске өти денеден тордан билбетим сири хитчик тиген коддук ситен элгичен веске өте бит кин кылым тиңлеган тедитен тени тартып коддук тени биттелген мете бит ураны кылым ту хакта тоно ютунун нара тартып коддук унар ян турбуран веске өте бит дебеле атакада телгел жибет дедес петас теллактым мете бит Устата туарата биллебе турабыл мора ойгостам мөтебит. Вэхэ дек өрекаран тахар бытым. Кирбет күндүл маған күннәк, саспат мандал маған айдаг. Симеля сымас әткіннәк, сибикте отүктелләк, серкеле өтүхілгелек. Сүттен сети саға тардылак, халантан сап саға тардылак, ағысилак сағалак. Атаннак мәгүеннәк, айкүсілік, алын-алык аны дойду. Ситен силиглен турары бит. Бол күнне хүддігер ағыс салала қалу күмас сириеден үйнен турары бит. Ексет келін енігі оң үрмаға бит. Андойдай хүттірі келін сатырмастыры бит. Тас құрыстал де, итчі текімейден еден тұрдан білбітім. Үс бит бұлас өкер өттіктәқ, бес бұлас бекер білдәқ, алты бұлас дарайас сырыннақ, сыбыстала бұтынан текодық бүттіңнақ, қаста бұтынан текодық қарлақ, тұллақ өсті қара күлін аттақ, сылғы уала дырай бұқатырден, өмен тейбет өттік аттақ, уынан тейбет жон сұрақтақ кебет. Ол күнам барын тәріп біт елі ағата соғы біт, қойғы ғытар құлағынақ тұғыра соғы біт. Сіті күнам барын аға стилам пары тұлар астақ, тұғы стилам пары тұлар үптәқ, күліна тұрар күлаттақ, маңырғы тұрар маңнеттағы біт. Берік яғасыды бейкі біт, тұғыджы тақсын, сүйінінің сұлғытшы күрін тұрдағыны, әлен сұлғытырейтін тері тарпық көрдің, еріме-еріме бұлыттар еніге ентағыстылар. Ол бұлып бұйыттан сығыннақ кекілі ентіген кәлі. Умсы түйі танытаты соңаты ұллаты тұвайды. Дұрығы
Ha-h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 a
онуоха абааһы уола маңайалла тылабатын аяға бететин күемее сүлүхүнү Дети даны броска сага сутрыгын болта чутатан кебисте, оқсуу кене ктанага болла, киси кене улахана болла. Элбит ийин коддык иккен тебестен бион болан беддилер, ойа тутконы гунуста токстусулар ток алтуан конуга тиддилер. Бихей кейбетен өзгас хабар катык кая тутан каткындаран кебисте. Ону ока абаху болла. Тойоко, тойоко, токто. Мигенелерин албана тилин суага кабначит булук бусу. Дети, ну а хотя я туда сижу, бегу и бьет оттуда, ласкан да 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 гане, эти сини улабор морага садка на бранке висте. Я укане бегу сте, бегу и тигер баран туро оттуда на лада гане сиетен келендер, комису я лада гет келендер самал кумена санал сатахана сатаха таттлар, аха сиен атам бетон ладдлар, дети херолар бутта билливет, иккилер бехтей, бирю тютюн. Ресил гола дырай бұқа дыр ұтын бұғына нехіттағыны. Де қайда қаддық кені қоғанын бағыттан түгеғад дейді саңарам баран қуатан қалы. Неге кейбет күғырда олары түсті өліндіғаны туғанне бұлын. Обағы келеті ғыджай қаты кені обағы күсиеті ғыста дейді дағаны әккелет әлгі сананна тұрып тас өддер ұстынан тас қайөддер ұстынан таққы бұта бейді бересті бола-бола бейді үлдің ақсы ола сұрағар басқа ұрағар тасқа ұрағар көмаққа тіленден бара тұрып бұта бейді е құбылғатта кені кілетін тұға тақсы оқтен көмес ұйетігі сүйрен келі ол кәннеттен е яқсы тенеге бі қонуытын үлеттігір деген тұран сұбы көддіктен саңалақ бола тұрды Хачалах болу өтей. Дем бірін өйе көрін тұрды, де төт түрім тұрақтар, сұл күйеттін үрік сүйрен түсті дағаным. Бей кейбіт атын мұндатығар қаруладдар қапсағайдық, қатасты төтті тұқылар ұлат көрдік чарылтшыларан кебісті дағаны. Этин сайда дайында тұрдылар. Де, айысыра бітті бұйылар, үсіра хөддікті ғуатымайы тұрады бет. Бігі кейбет, ағын бағаран атын арыңақ масқыны бірақты, ған сен бірін соның тәлгені ұтытыян қалы. Ол ұтыяғытын күламаның бұғының күлатын күрігіттіғіні сүдді құғаған дүйінне, кейі ұғар баспыт, Абаға кейі көтінің кейі келін, аңаралыр өбет. Сөлкі өлідір Бабула, мен оқымал дейін бұғала бен. Ас пен өл пен сиетен дейін мен, жаннар қатар қатарым бұғылуын электр кәдейін. Жан дейді. Оны оқа бейі кейбіт. О, бұдай дотым маған етшіті болады. Дүйіне тоқу ағанай. Дем, аны нелектер қатар-қатара болу, аспын талан сиеті дейін, сат-сут. Сітәрі бағы қампы тұтын өлін көбейек қадем бірін, сітәрін қаңасын етінің қарбаты сұйы қалбан көбістем. Дәу кендеттен атын үддік мұндатығар олары түсті дағаны, үрің тұллық көддік чөмтерес күн оладда дайынны, үрің көддік айынны тұдды. Е, бейі сіргекен алаты түрім тұрғай тұрынан көбісті дағаны, олан қотын оланға аппыт кейлі саңырады бүйт. Тебірек пен
Heberekpen Tuhan nahay chekeyim eteret helm hegelgetin ihisti Eye khere ananam ananan terebetim Eye igi ötörölör hürinayi Toyon iski hittan kiralara Ediline kuhadiyen iye helehetin Qahardere maqtoğulgin ağalaqetin Antan tağa atta daydo bu qatira bolum dekken Öteğüle xaytayan tamtara qalaq çaranugar Arağa silge Araga silgeni maharatche kötören isterine iyiyeng iyigere togu sıydak sılcağın tarhanege tebiyelengin üsili bihagas tüher bikket o anna buruydanır Meni kihi bosu jenner orta daydo agata bolun jen bihar bitter tebrek ben jolkenne ayam bin ayandan ele bogunu kadan kenin tehar aytalı konu kitta ol bolanlar kün bün gün geldiyeri olar allar bitte öhü Никифоров Виталий Витальевич Нюргумбатов. Махтана быт, ситихийны бағара быт. Олонко научный тахымга тақсаргар саха советская литература тын төрттәтчі Булатан Алексеевич Оюнускай сүйді өңілөк. Кені көгіләхінден терілебіт тыл института аспытуя Тердон сыллырттан Олонконы чинчейінден сұрыққа тихийнен үлелебітем. Ол күрді күн бүгін сүй-сүрбе сәтті Олонко қараллан сытар салғы Мен ханалас улугун ламтукан яхилегиттен төрүттер. Булаттын Оюнускай Нюргун Батыр Олонкотун истиякайын Виталий Никифоров толорутугар. Талар налы конулах, талбанарын талахтах, Иллир мыши чахтах, рэхэтылам жоннах, Таттабе котунга талбалын уэскебит, Оюну хожордах, Оюнускай огошас, Соғырғырын сұрдырғачы сұруй бұд, жылыс қаннақ, жыломан, қаллан, жұратығыр түрдірі бі, жылыс қан сүбе сүйрік, жұра қаратта, жылырын ергін батыр дейін. Са сүйе тұқары, саға қан аймағыр, кенчері үтчаттарғыр керекеп сән болар, отут сол олон қоттон, оң ұхылы бұд олон қо. Олон қолон ғоннер барақсон олон олырныры, олон қоным оң остон. Ане дайдайылы бұтын, алағар қан тетегер кен алтан арағаздал бардам мұтын, жерекен ұйу күрдік жергел жетен түстіғын әрек кестігетен түнан, әғал жетен кердіғыны, ұнар-мұнар көрбі тұран қайсаға барақсан, ноқтолоқ тойон сүрегудол күйен, Но дире битеге. Былыргы былжак тагжылым баралыр бараманмында тигар урукку оксуху лагжылым улар юрулага түгер. Ал жар хайдага аспыджылы маңар ырынра тагатыгар. Орто турудойду отут бес бису хол булу хадиеннинен сирейде кайчанатта хакыдакта кайлелигине Алжар қайдағы алдыра дойдыр бағаған бүрмітін өскепті тәрәбелі ағар беті істі аға атырар ассан дулай ағатын ұстыра, адағатын кеппетінен түрі біт аттақ алап ұрай мәсін жордыра.
отуталта бису холбу биин уходиен кёксүттен тиине кетбечо карактаах күнү юлугараатат нахтлалигине үхэлүскеннерди миңе халлан үөтүлө гүрүт гүрөскэ тулутулу тогоннор варанаран котун куктуэкки отут тогуз бистир холбу биин уходиен рагаттан тиине гайхан аймактар гүрөт бешаган тылларгар үхэн болун үөтүлэлигине жолусканна жоломан халлан журатыттан тудуллубу дебилли бет үскүгүр күлүм күлүктөн тилини веске бит көстүбет үлүгерде хүснүгүн түгөннөр түтүнөн көй сада салгынан көдөгөлөн көдөр көнтө көтөр көстүбет эр кири чыгыр кетере билли бет энелген нах тойуктагын чыктарылак улугото көстүбет уңгурго тебилли бет уарана уаргай да улубай калуңактак урухулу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 
сүм байгалтугектеми тунаг булдурсу накту уста байгалтулалак алжар хайда хан өлү артык таммы табалага ху байгалымда чалген сасата учам мусексектек кайра кырылды көдөр кыл кумаккырдай дах алтын отанян таксы бадарагас той борардай да өкөр көгүлү дөк тавидин той борур үтте асыралган куясылам навысыдар хаясын дыста будунгон тонгу бор хаяма жоглак оллору тоён тосодо жос тас хорой дог батта таккаматал жибат бар кайта ала үктөдө хогол жибердин мындала кебелата хакей бел жибет кетет келилек агы сийлек сагала калты кеспилага таанна миңүнне кайгы селик белек арагас айы дал барда халагар кан тедегеркен анядай деген ананан айыллан оён таксар күнне коктон барнар маста уалан битер улак востен сүтүрүй кулак муң сор суунагалак муртар бекелек орто туруу жагылдой дуен оңохуллубута эбитеү эхең ылраң өтүүлө курдук бисустарыттан кинкинеркен каллан кийбин келидин кажалдитен уатта улуу күл урак турумсаекехе уатта улуңактак өлбөдөөстөрү көйдө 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 саналак үрдүк үс биз ууха үедүн үэске үсүлүскенне аандойлурун кулугудун камнадай кудай жалгугакта үэхэ даган үэске атаңлара даган айылынагына кенергетеллен кентекке оксуллан келгега кирим буруйун семетин боюлок тустар дээннери андар канандагары андагай быттаребидеү Из хартыга стагылдык маган каллан сыддык сыжан сыргыр сылас көсөкө бир буургар үй таз бекеле күкер куяс тыннак үс кис күлтүрүтүлүр күлө курдук нугай бергелериңар тойногоннорго кихе киринере күн кирбенин кырдык кирбеннак сырай дак сасына таксанере күн сарнаганда кунду сарнаала жүннак Чарас чарас тик чапчылы бит мигес мигесин мишили бис ластрым каракта сындык сман каннак атта утя жиңе сер котунтан тогус уйхунугун толур баккере иренингерден биз түрүттүн ийетин хиттен таас күлө катырал деген жажыгарачы күлен Minuter yetir
Нені өртемің өлән, тіверін ағай күтті өгілі өдейсі күзіқтірді үйен түттірін өгілі дүсті. Соғыру соқыр қолырық қалан сұрдың балығының көдірділің еоқсы олның лаққа ғыры төсті қаннан тада. Оғылы ғорты тұруды өйдіртудың құталды жиян күтігінің бұсқал жиян күндескі соқырды қыланмақтанылла, семейіне қана шекілі чыдады. Оны оқа бары болы, оны оғысан өтін істет, өхеді үйдіктілер үйдік солықтыр, өз біз балықтыр үйдікді оны ұстақтыра. Соқыр қолыру қалан судомна бейін ұрсасында беттір әлдер қайдағы ұлдыра дөйді әжір қалағат ұнының әрері атты ақтыры. Әр жалы әр татай әлі түгеремін әтуымой әр қаһыттан тәйіне ғайай мақтарын ояқтарын түатын болар абат. Сәгер тәйім ағасы сәрбәлін тұра-тұра сәрден кәсті бәт болы-болағын. Тоғыз-он тоғыз көтір күбілғаттақ ағыз-он ағыз арал бастақ әжарайым мақтарын атақтарын күтары қаңғыттан ұлата білсен керсен қажарды тұрыры болуй ұғылы. Қатаны қайдық, оғу-ғутын оқ-күрдің оңырын күстік күрдің көән. Сері семеғін күддік семен, таңара табадың күддік таңынларын, тағара тардың әдер кейінер әйдемен, әдейі болуағы болан кейін уатымын, оқсу болуағы күннім демі. Кир бакка турабын аймағым жеммен, әбір бакка турабын. Бердір кетті ұлығым, бер бәтір кетті ұлығым. Дейін атылың әдігі жақында. Бейдірі бебепен қанына құрдың қайтылар дүккен деді, бейдірі бедір кітталығым, бербелер кітталығым деді, қылыс одақта күріктау үңілерін тойым болсауым тоғы дүстеғам дейін еккен бесін әдіндегі сүйлін саңын ауылу қауының ұстыр көтірі төсін өлі сүйбетан бадылар, үңілерін төбеде емі құтығырылен қалыла кенгілген кебістілер. Өстерін татыларын
Үстүнө күнүмөл дүтүгө дүргөсө баха тагасо балай бардамасо улуто соксо корсулманда болла. Ирена бори чактар ибекестер тоң гордокто тоокам түрдүк намтадан маха курдете. Ани дедер таяктагына мамтан ебосе дин худыңне хенне. Өлүт түргүнө хөгөсүгүнө болла. Жолус ханна жоломан каллан журатыгыр турутүрүү жолус хан сүбөсүрүк жура каратта саманны кудук тоюк тоя саңа сагара тур буде битеү. Қоқызың қанса дамынығыр қанталжыдан кебісті. Елі өлді мен дәмі дүлі құды көрді көтөйіне түгіне сұнына қаллаңы жері қығыр бақтанлы сиды суыны мақ-мақынна, ұржақ-ұржақынна, сәтті болас от менігін селік ұны сәлепіз ғыннарызда сарылы бұлас таң саңа саңа растадыры бұдан бардаға. Әржалы әртәтәй Әлі тігері мені туымой, Әрға әттің тейіне ғайай мақтарын, Аяқтарын тұятын болар бәт. Сегері тейім оғыты сербәлін тұра-тұра, Қаңғыттаны та 9-19 қуатар күбұлғатта, Қағыс он ағыс әр албастақ, Ажарай мақтарын атта ақтарын күтірі, Білсен керсен қажарда тұрыр болой оғылың. Қарақаңғын тоғуым жүргелеккін сәймектем, сәрін сәббен сәп барды дейін ұғуду дүстіға. Жә, итіне қы боллағына жұлыс қанна жұломан қаллан жұратығыр түрі-түрі жұлыс қан сүбесірік жұра қаратта жүлірін жүргін батыру бұргу. Оғой баран ордуутуг олор оолорун куттоп топтоктуг олор ботки болла ал отурала баран жетер асчына ярылбат болла ехе түбүттүн үргүрүр күралара түбүттүн аргырыр көчү ухаты улунчуң нур болла эппителе тең боларын саңар быт саңата сата боларын кедегеде келе бара хатата көк сүттен тегине күнөркүнүн күндүк өрөгер кахыттан тегине актарыймынара гас төстак алтандал барая талба белек татыйык чийчага агыз бул суукта айтылын кобарақсан, астабы таспына бағы көрін ағабат боллаға дұу, туақтан тиіркен тұрылыру жегін ер боллағай. Оғой баранур дұуты көріп топ-топты олар бұт кейі болды ген, күс оғарақсан күбісті бұғыдайды ада-ханада ханнен ұрыттам. Үз қонам барын үш үйткірінінден көстірмәтчі манаттағырың ұлыны бұрғы жетін тәғір жегінен тосын вайын екі уаттақ соғысты көдіні көрін баран саң Аллайын санда күмісті е тұртаңы тұрдаға. Oh,
тантанна соостук аяктылаттага. Баранова Софьяна Кентьевна. Отут алта тыгынча стракалах жолурьер Нюргун Батыр Олонко. Арас омуктылынан тылбастынан тақсывытам. Виталий Никифоров толыру тыгар бұхатырдыны ихиттебит салғы Сақа Республикатын үтелях артыға Баранова Сергучева Софья Иннокентьевна толыру тыгар, Илья Семенов сұрую тыгар, Қарама Қаята онна амма куа Олонкоттан бұхатырдыны истехайын. Үрдік арайы тойон, алғыстылын әтен бітәтін күтті. Әтен әргечі әжжен әппеті, чағылған чағылы әжжен сығай бұт. Оны күтті тәңе, қарама батыр, амма куыны күтті сиеттес бітінен, үрдік бұлыққа туран сірге кәлін түс бүттәрі әбеді үхі. Сырдык сирейдегы, айгыр силик лаба симахтэг, амма куа. Үрін көміз охуардаг әтер бэн тумсунан тоң буору тарыйдагын айы. Ача от күйөк үйлен тақсары әбеде үхі. Кыхыл көміз охуардаг әтер бэн тіңілеген анныттан өкер от үйлен тақсары әбеде үхі. Күйек солқы қаладайын сиығыттен арас жүхіннәк кәрешен сивәккілер үйерен көтенін күйлен тәләрен келеннер күйек оққы түхеннер үйері көте үйлен баралары әбеде үхі. Үргел сұлыс анныгар улан ола бұты, жығығы ұғытын, үрін сиеліттен оғылы бұты, дей бірінен сапсынлағын айы, қатын мастар үйлен тақсалары әбеті үхін. Чолбан сұлыс анныгар улу күйар ата қустара, ұғын кәмге ұй бұтар қайыны қом, Муянылан таптаян оңыры бұты, Илінке-лінке бердірі, Тәлімне тіғін айы, Талақмастар әрілі үйлен тақсалары әбеті үхім. Араң асылы саңығыры, Ұғын кәмге ұлыстары, Күн бұтар қайыны қомуян ұлан, Таптаян оңыры бұты, ұтар қалары. Лыңкына тағын айы, Көрі, күна тағы, Күңі күр, күңі күр, Күна тағы, күталы күлары, Күйек күрдалға көтен келені күңі күр, күңі күр. Үйері көте үңкілі әбетінен баралары әбеті үхім. Асетте құсты көңіні бірге қомуян ұланы, таптаян оңыр бұты, бастың атына туақтата. Аламай маңаны көні бұланы,
ай чип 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 эми чи чактар кетен таксан чип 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 оньо ботонан баралара Kalaktan ladagan ay kiregay chichatar keten ta sa. Қарыс қал бел елі қайыру тасырайдақы қарама батырым. Аңдай дұтын сетерін барын, аңдай дұ айылғата ирин өттіктен ибери білбәтін дүйені. Олу байғалы олық табыта әбіті өхі. Кәлін өттіктен кәбір білбәтін дүйен, Очуастас қойылыры тұрвару ұрталабыта Соңына батынлар дейін Титмастары қомуянылын Урталабыды әбеті үйір Қоту өттіттен Соңына батынлар дейін Мұскудыл байғалы Ескеппіті әбеті үйім Қарама батыр, аңдайды сілігін сетерім барын. Тапталлағын амма куыны ірден, ақтан ағай аяннатан кәлбіте, кейіте мәлігір. Қалланан көп біте да, сірден темір біте да білі бәт. Қай өзі декі бар бұты болу өйден, кәтеғін тарбана тұрдағына. Кәлі куыластақ, кәға күл, кәтен кәлені. Кәпсен үпсен бар бұта әбеті өхім. Кук-кук, қырыс қал бәлелі, кук-кук, қайыр тасырайда, кук-кук, қарамы батыр, кук-кук, ән суаққынан туанан, кук-кук, аллара дойдоттан, кук-кук, ұтур қылыста, кук-кук, Кук-кук, будулыр қарабыру атта, кук-кук, будулы бадылы батыр, кук-кук, өрі көтітен келен, кук-кук, амма куа барақсын, кук-кук, қам келген баран, кук-кук, арға декке, кук-кук, көтіте тұруда, кук-кук, ұқса таққына сетен, дейін істегінем. Сымыра тас кәннігір сахан тұр бұты, бұтылыт бадылыт батыр чағыра, бұрқаллай батыр, күрілақ тағынан үлті бұраған түхәрәрі. Керек ұғыласта, кәғе барақсаны, соғыян өмірін құқ-құқ-құқ-құқ дейені, онтан ұлата, кәләғай бол бұта әбеті өхі. Қарама батыр, үннігірі кейіпті тұран әрі абағы чағыра, ғыбы күрдік дейін сүң сыран сырайданан ұлы туай тұрбыта ғыбы маңнығы әбеті өхім. Қуқа, түсе, о-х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 
Мин дагарда тардагару ба. Мин таянам будулд бадалд батуру. Амма куа бараксаны. Кой кыхтар колонна кой оғастару. Теллек кыхтар теннек дагар гынары. Диен истегене. Беге кебетем аллара дойду абахтым чагырынны сете хаңарды бакка эре элитин тохунан сажыянны сымарата аскы бураган үлтү бураган өлөрөн түһерен баран салгы амма куотун суаллан аянны турбута эбите өһө өрөтөр буал бакка тас каяга Темир каяга тиян келбите эбите өһө. Арай кырдагына каяга кирер суосоток ан баргыр аны бүөлү. Темир тири куяктак могой үйөнү бүөлү сотар эбете. Батур келени херин көрөн. Арджай бүттистерін арджап бұтынан сыңсыран ұғынан ұғақтана ұғы күрдік дейін саңалақ бол бұты әбеті өхі. Құқақ, ху-ха, ху-ха. Қарама батыр сұрды. Эн келиенинине де амма куо бараксаны уаран талан килдеренне кой бархытар колонна ойок оңостары элже кир бетемме диен ыхылла тогулла саңаран киирен бар бытыгар Беге кебете, иннигар кеннигар септек себергеллек, батур турар диен куттаммакка. Ымырдагыммакка, ымырдагыммакка, хыбы күрдік диен саңалак буалам барарым. Тыра аллара дойду бука тырын кабыллар кара куяктак түйөн кабыллар ортодугар оксон бетелендерер он уакага абаы бука тыра темир балаганын үнтү түһөн кебиер он уакага кеннеттен Бодолот бадалот аты тиһин кылбенне петенен атаралан келен аньо диен кисте бетиненне сыты туяктарынан карама батуру үлтү дебен кийрен барар бигибит кымайда ставдыгар кола бакка эргилли бекке да эре Будулут бадылыт атын ихин оногохун ырак сирге эхиллет үхүер диэри тебейн саяр. Де, он уакага уонна хубу күрдүк диэн тыллаак буала турарым. Де, Amen.
олоғыну оғдолу тұры бол бұқтыны білем да бәйең бәйәғіттен кәмісін әрем Амырын олақтақ аллара дойду чағырдыр көр. Мен талбын әмье тирерді тыл барда баз барды. Дағаны беке беті аллара дойду бұқатырын күлтелгеден ортадығыр құрсығы тоқы маска иілен тұхарын баттығыттан қарбанылан иілі баян кебеер оны уақаға өлтүрі бүт балаған иттенне ұрасырейдәқи амма куа барақсан сүйден тақсан тапталлақ дұғырын қарама батыры маңюттан куа тихәр жә тапталлақ жанлары жоллананнар ол кәнне үйері көте ұлы туая дойдыларын бұл боттара әбете өхім Қарама батыр, ол кәнеттен үрдігі айым, тойын айбыты, дойдудын бар жона, нақы ағыр болынынлары дейені, бұлт алт, бұлт мал, мал, бұлт алты, Ата кылларын үескетен киирен барбыта эбете өһө. Бур таяқы, бұлт алтманыла кыла буаланны. Саха Республикатын үтөлях артыға Софья Баранова Сергучова таларуытығар харама хайата онна амма куа олонхону ихиттебет. Білігін кылгас угойыққа тоқтоқ бұд ол кәниттен олонхо түйілгетігер әргілләк біт. Yeah.
эмистиме пикурдук этен дергалжитекка олонко көкүрегар 33 кихи кыттасылжар бөлүн түйүн 12 часка дери күрөк теспиттерем бүгүн 2 түймек 10 тон сарсын кылан кыйылагы билек бит. Слепцова Елена Анатольевна, Төрүт Өймөкөн улуга Баргай Батыр. Бу күрөккө республика Арас мунгуттан келенлер эдер ытчат уонна саздак жон кытта сылжаллар билигин биги көрдөрүк бүт Ырак Өймөкөн улугун төрүт нелегиттен кытта келе сылжар Елена Слепцова бетин суруютугар Баргай Батырден олонкону истек бит. Это кманы алдитар. Кетенча 16-сылдакка бем суруйбут. Баргай Батыр ден олонкобун истен серген олорор гутугар көддөбүн. Былырыгы был жактах жылым быралыяр бараманында атыгар. Урукку ох сухулах олук отой улага уоргатыгар. Эрегетэнгі этихилэх энер эллен келиенінніне. Аспыт алжар хайдах кем ажас аңны илгіне. Ағысилэх сығала хатанах мүнгүеннэх аныя дайдым. Айылан юэскен турбута эбіте үхім. Будай дыбыт бүйене, тымны оғуға күн чәрия көрбіт, тыз тымны күннақ, үтіе сылғы өрі көрбіт, үкер куя сайыннақ, бысталатыр барамат, бысты батсыр байдақ, айылғанан айылы бұт, ара сәлбәк қарамайдақ, чечик ара үміт, чегиен әлбәк қонулардақ, әмте қот әгелгеті үміт, әриеккес әлбәк толанырдақ, ара сарас табай өрі тарғамыт, алларай ғырастақ алылардақ, қардың әлоқ сұйбут, қалыңны расистердек, тит мас жиппиенек, тарганан үмүттүлардак, тирех мас кергеллек, телгенен сытар арылардак, үрүн күндү түйлөгө үтүө сирден үлгердик үскебит, кара күндү түйлөгө карган сирден халыңнык халыйбыт, улай мас кергеллек, улут яруулардак, аксым дирин сүрүктек, арылыяр урсуннак, көмүс катырык балыктак, жеңкир ырасуулардак, үсүөстек, өймөкөн үрек, маанылак сиргер, уат Дах күнне хунар нюрда халтанайда халлар улак индигир эбе котун берегер урбут туппут курдук укулаттанын уллубут уллубат муус чыпчалардак үрдүк очуастас каялардак сымаратас сыттыктак кайыртас каппактак сирисиксигинен кеңиендердек сиедерей сирейдердек сетте сирей кая туонатыгар үрүн түйлөгө көмүс катырыктага күллүр күймөксүбүт көтөр кынаттага күнү ыйып өлүү күйгүнү көппүт кырдалак сыны кыталыга ылла Бұт, толон ұстыны тұруята чүгдар бұт. Манның бәлің маңы мандардағы үтіе жылық үйескен байдақ, орты тұрудойду маңылақ мұннуға. Сәтті сирей хая кергеллің, оғынныр хаяты қарабыллақ, тарын сире тұрбыты әбіте үйім. Маннык керебейлек сирге кихи болар кескили теринен жон болар тускулу оңостон тоңмуту ирээрер аспыты атар амарак санаалак таастарагай огоннорукутта таяктаак татыйы кемексин бур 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 отаарын аалуот оттунан алаха жеринде теринен сака сиеринен бир батчы холор буттар эбит Маннык бейлэх жон эдерер чимнэх састыргар, ого уруу юэскэн түрэбэккэ, хомайон-хомайон санаалары түэн олордогна, кетэхэн-кетэхэн кэлттэгэй болбуттарын кэнне, күйтэн-күйтэн күйстэрэ бұстарын сағна, кыржар састыргар тиен, ахтар айыгыт атына тыр, айқаллах кемнэрэ жэтиен кэлэн, айар айыгыт хотун барақсан, илинэт түгэр үйрүлэнэн, кэлинэт түгэр кэйлэнэн, эйгэстик көрэн, миннигэстик мичерден жылга хан уягынан одун хан оңохутунан үрүң ар тоён эппитинен уолого төрүүрүн төлкөлөбүт иитер оголорун бехтен сүрэктерин сылаанытан сарыганан сандардан сыжайынан сырдатан огоннордоох эмээхсин үөрүүлөрө үксээбит соргулара үрдээбит уологолорун корсун кии буоллун ден баарагай баатыр ден сүрэктээбиттер
Олонхо буолан баран омуна төлөнө ханна баргай. Бу оголоро үс хонот, үстэ хогосага үллө үйнө түспүт. Биэс хонот, биэстэ хогосага биллэ улатан барбыт. Уон хонот, уонна хогосага хомуннахтык уларайбыт. Ол курду куолого барахсан саахын ситэн төлөхүйер кемигер. Буутун эте буған сихин эте ситэн холун эте хойдон. Барагай тит курдук, барбах кетит бұхыламмыт. Бысталабыт тит курдук, бұйпастар былчыңнаммыт. Эрелләға стит курдук, эрчимнәғ илейләммит. Кеңселәннәғ буғар хая курдук, кетит дарағар түестеммит. Тәней битсирейдәғ таас хая курдук, дарайон дарайар сарыннаммыт. Урбут тупут, очуастақ хая курдук. Уранхай хоғытун үтүелеғе, кейкенін келбеннәғе болбут. Онуаха иелетер иете таяхтах та тыйкемерсин мубеле хулап путволын крылах хырахтах күнчөрье көрбөтүнген алгыр аналлах саманны кырылах болбот же Огоньор, үчүгей тылы этери, үтүөтү үтүстары, буксу букурдук тоюктан барбыт. Team, me, let her.
күннөрүм эрүеле олыган ологом барахсон кар ганга ка Ох, тома, жолох, кем, догоро, буал, аттах, кем, атам, буал, Дахтарна, хая диекиттен биллебекке, хая таа, хайдар тыа эллибет, халын систе, каратыа, хачыгыры түспет, кагдары бут отумағы, тоғыта үктен, кардан эчаски бутынан, кабыргатчы сиелен келен, катыан куолағынан кағыта бут, кихили саңаран соғып бут, ырылах буолан жексеппет. Домене, домене, Чана байы тойон эмехсен Денытык ғалар балар Кинелер қарақтарын қаратын Курудук қарастар Кыталы Кыстарын Аллара дойуду Харыға тұттын Төрітте хажарай Абағам Күсеттінен Күтеттері Кыс барай
варан барда. Хен барагай батыр бохатыр. Айы жонон анар. Күн жонон кемискер аналақын. Кемеле еңденерене бет. Домене, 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 дом. Домене, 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 дом. Онуға беге кебет, омыннақ соғыстық, ұхуту, ұхуту, қабырына, қабырына. Батчалағы істен тұруаду, кіргізка анаммыд, кірілақ бергәдін кетті, оқсуға олығыр бұд. Оғырдақ таңығын таңынна, күтулан оңғылы бұд, күдай күяғын ұлла, барығай оқсулақ, бастың батыятын өре тұтта, хуанна собы күрдік саңалақ болла. Жо Айы оғыта, айы кетін Аллах ата, сыспай селлях. Бұғы темір туяқтақ, бұғы-бұғыдан ат, түр-түрім туяғынан сіресі бейрінер кетін, оңаша күяр күтірігінан қатысты субылдан, сірек Аллағыны сексігіден субы тиен кәлі, оңна маннық тиен кейлі саңалақ болла. Аня!
батыр, бухатыр, батыятын өрі ұмытынан. Эреллэх дорын бұғы темелі туяқтақ, бұғы бұғыдан атын миннен кебігер. Олонқо бұғылан баран омыннағы білдер, омыннақ ата уақтақ ты бұғылар әбет. Төр төрім туяғынан сересі бейренер гетен, оңаша куяр күтіругынан, қатысты субуллан. Сири халланы сексигиден өр өтер болбакка, уха бакка кеңебекке, чачахан бай тойоннақа, чачана бай хотуннақа, субу тиен келелілер. Насилеп соба кихи кутун сүрін тарияр олус ишіге исхоханнақ олон кутун ихиттибит бүкірэккэм саңа холонатчылар эмия баллар ол курдықта толуғын тыраған хелегіттен төріттек Сергей Федорович Калаткины көрсевіт кини сеттон бир састақ онна бүкірэккэ ан бастықытын ого нюргун бухатыр олон кону ихитиндері. Чэнг мус жайнак нереспатас Федорович Семетей огонюр кумбатур тараха таттулуга той бор тулалак огор жарка оркалак өктеде кайгулленнебет баттада каматал жийбат лойдубут сирбут лойдубут бараксан катты кайыллан өскебит эбидийден өйдөн жүллен көрдөккө Тоон тойгунырак тутуган кирбите толон болбут. Агонырак айгыстан кирбите алас болбут. Сеттон сурак урак сеттен кирбите сирия дойду бора болбут. Манныга атта алас айгыстан арыгыран өскебит эбит. Турыя көтөр ньол көтөн туймутун тулатын булбатак жолурутта бекотун диен толуу толон өскебит эбит. Арқа түттен көддіққы, сақалы сімекте таңыстақ, қотын жақталар, тарбақ-тарбақ тұрттын ұлсыған сиеттен намылған елдерін көддіқ, ары жаллақ қатын чарандардақ әбет. Соғыры түттен көддіққы, көғын көз көк баттағын тәлгетен біспетін көддіқ, көгі әс ұғынур көк тұлардақ әбет. Еліне түттен көддіққы, Әскелтей күтіруға әңәлден көстерін көрдіғық, әңәр қара тиялардақ әбет. Қоты түйттен көрдіғыққа, ағыз саста бұртайық, арғаған түйті адарен тұрарын көрдіғық, арджа қара тиялардақ әбет. Яманныға атта ғалас, бұғы тоқтан өске әбет әбет. Арғынан Алла тұрар бұяңна ғалас, Қабылар қабат тұтығар, келбер кенігер, сақабалағына сандариян тұрбыт әбет. Тағыттан көддіққа, чөтчігін орғыетін күрдіқ, бор сұбақтақ. Егер кейлен көддіққа, бұлыр сақалар, қайда балағыны тұтан қаван олыр-олыр әбеттен, өйден жүлен көддіққа, ағуын сыл әйгіраватын дәнлер, ағыз арыма маңына тақтабыттар. Тоғуын сыл тұлланнаватын дәнлер, тоғыз толу маңынан тұлағыннабыттар. Олыс сон, соғымер ұлықан, олық маңынан өғілләннәбәт өғіләбіттер. Ол өйәттінен, өйәә жүріс артығынан, үргер-үргер дәнлер, өз қос маңынан үрділәбіттер. Ол аллар әттінен, қассан жабаған артығынан, арғыр-үргер дәнлер, алта қос лер маңынан қара мосталабыттар. Қотыттан соғыруыттан көй салғын көтіруті сөнінен, жаллақ жоннар құттарын сөддерін үргітен бие дейін, сәтті қос құрымақ маңынан телері қолығы ұстабыттар. Оңа түті айданғалақ болуынен күл түннікті әбіттер, категорин өтті кілбеллақ болуынен қабағынан тиірін түннікті әбіттер, атағы түті сарданғалақ болуынен сар түннікті әбіттер. Күтіт сылғына сыңағатық тұрбы күддіқ, Қылба маған сыңалардақ тетерігі қайыды сенден тілие тәлгеп біттер. Балағанларын қаңыз өттер қайырқыста қыппақшылағы біттер. Алла сығы бұяған саған әлемен маған қолымтаннағы біттер. Бұ қолымтантан үйәді екі, екі сорба тас қайыны соран баран үйі яңы яң біспі күддіқ, соу баран состығыннақ сондулы үлестек оқтақтыр өбет. Бұққо сәтті тияқ дейді өнті күмалан келдерін сімен бістікқа сірілетчі мойыр әбет. Оққа қаңыз жанчығар күрін жүйінің ақ көз, өттігі таттыға барбат, өттігі таттыға тақсыват, күні бұға үлі балыла орғы тұрар әбет.
Агыске атчарыган туран аппадан аспадак арыкта лепкан калганна абиттер. Тоуске тонкоен туран көен өлбетак тонкан олулда абиттер. Кунан оғыз омсо корея сатарын күндок, олыз сол мажок, кара мажок оларын, сол бүтчө дюнатылла сатақсан эргетчі күндокқа, Аллаға таңнан тарибакка ағар, ағыз атақта чарапчылаға биттер. Көтеллағат күндөйдү кейрен қалар, күджен қара күлелеға биттер. Жаллағы тұсуғаларын қабылар қабат тұтығар. Өз бірі сағыннақта жоннор, отырыты көссен олырын кәпсетен домдығыраты тұралларын күрдік. Өз тордуялағы төен сәргені лағы күрітші тұруаран кәпіс біттер. Бастын сәргелерігер барс күл майыр ойута. Ортығы сәргелерігер ол күл орлы олырыр оғыр ойута. Кәннігі сәргелерігер кәға күллағы кәрдес кәмін оғыр ойута. Алас арқат түгір, үргі бар бұт үрін түләқтірі, үрін селгі сыстығын өске біттер. Үргі бар бұт үрін сүйріктірі, үрін қомыры құрдық өрдіс біттер. Алас қаңыз әттігір, атыржа адақта ақтыра, ұра мұста ақтыра. Ол дойды итчақ бачақ долғадың құрдық, қалтам айығыстырынан алысыған айылы біттар. Жамандық барқа бай, торқотот, үтеу дойдуға, тұйтуған қайдақ дойдуға өске әбіт түрәбіт әбіттен, өйден жүлден көрдіққа. Саллар сағын тұқыру, үллер өтін тұқыру, күн күғар айбатақ, қар қайбатақ, мұс мұхай батақ, саман сайын сатылабыт, салан кәрі дойды болла. Өз салала өкір күйе ғудынан үлліктені үйіммет, ағыз салала қача күйе ғудынан анариет әлгеммет, сер семе ғана сире дейбет, алтын отынан аңжалы біт, ары ойналақай қырыстақ әбет. Түйіннәрі күннәрі жүрібіні тойыр мүй чичақтақ, кірі әбәкке өтір кіға күллақ, үрі әбәкке өтір өтір күрдіддіқ, үйәттен сайге тұрар өңірік күйастақ, үте дойды болла. Жаманлық барқабай, торқотот, үте дойды, тоқ кейлі қыралақ әбеттен өйден жүлден күрдіққа, бес бешікті білері ұрынғы ойылынан өске әбет, он сағығыр тиен әрір ол оғы өске әбет. Тағыттан көрдіққа, таңлар таңға, түні түнікті аңын дүгдей біт, сары талығынан дүгдей біт, тоттар сәбә-сәбіргелі соғдық мұс бұтыя әбет. Балағанларын қаңыз қаппақшыдығар, тоғыз сағығыр тиен әрір, жұратчыл атан әрір, күз оғы өске әбет. Бұ өйді балысты олар, бұргуна сынақ мұғын күрдіқ, өләнінен өске әбеттер. Бұ кең орғайға, кенлерттен ұраты кәға саға кәрджен соқ, ұңәттігер олар саға оролжыт соқ. Ерімі баран жедерігер, әбесікке еген етіген өске әбеттер. Оны маны санаған, салғынтан санағанан, өксөнтен өйденен, қантан қанын ақтырын, кемтен кейін ақтырын, тоқтан тұймыл ақтырын, олық өйді әбеттер әбет. Ол оғы барықсан, оғаты туыра өйді әтіңіна, серттен тақсы бұдым болылар, таллан тазыр өй бұр, бордақ болым әті, қаллаңдан төс бұдым болылар, күрғылақ болым әті, мастан өске әбетім болылар, әмәқтәқ болым әті дейін санағы олағы ұлларар. Ол күнін баран, бұр тұтыру баран дойдуға, босқа баста, бұғыр сүйіқті, бұрын ұран қай, бар бұлықтақ дейін бір бігі санағыны ұлынар. Ол күнін баран. Үксі ұйыла, чуазлы құры, тілет ергенне, үргі жүріқті, қолбығы құтыннақ суғыттан санағы нағы ғылларар. Ол ұғы қолын әті қолбығын, бұтын әті бұған, сейін әті сілбен, сілгеті қолбыты сетен, тәлгеәдеттен тәләхиік тәбес санағыланар. Тоспа дойды тұйғыттарын күтті тұрулары, атын дойды аттақтарын күтті ақсары, тәгіл дойды тәннәқтарын күтті тәңнәрі, сөйіл дойды сөзілерін күтті сөйеденнәрі, қол дойды қолануақтарын күтті қолағару, бір-біге санағыны санағын, ахыра ас болбат, ұтығыр ұта ұл болбат. Жаманлық дейді қиы, туға ғыр сейрі біттен өйден жүлден күрдіққа, қалын қалағы қамтыра жан қабырқатын бұғар, соғын саллағы сүйірді жан сөйнюғаннар, құғы қоғаға тұтар көрдік, чәп-чәкетік тілерден ағылан, ағыз кеғе, ағыз түйінді қойын атчарыған тұран аппатан аспатақ, ағыз таяқ тірейтінен бүрігінінен оғылы бұд, арықтан лепқан қалғаны тілеге баттан келдерін, балтығыр бұраған бербетін, балтығылан ұқсал бұғынан, өжіретчі-өжіретчі бұғаран, саңа састақ сандалы мәсөздігер, араңас туасқа тәлген, қардақ бұғылсағыны құтырық сан кәбісті. Аймақтырға ұпсағай, ұпсыйла ұмыя, селлі ақшырағыңы,
кергелла керен аякка уула ойгута кереген нигите кытыт кымха чичах сымытын салыгы расарылак чорос сымытын салыгы расарылак көйөр кымханан көмөдөрүн жөллөтөлөр эбит ол ола кирен биллери оронголору бедде балтыта кинини отти көттөр олор олору бедде ахан сен чалкайдылар калын каанан сон салынан моксо бырастылар Бата-бата күддігі болларын аттылар, долға-долға күддігі тұлларын аттылар, бәрге-бәрге күддігі бәлерін аттылар, өтілі-өтілі күддігі үлдерін аттылар, қалын-қағынан қатчы бірақсан, суын салынан мұқсу бірақсан, көмірі оңынан тестерін заққанан, көйір көмігінан көмейдерін чөлдетін өз кәбіттер. Ол оға күн тұра-тұра өркі бар бұт үрін түлігін, қарғы бар бұт қара сүйрігін, ол дойды тоғыз түйгін үріғаттен, ағыз атта үріғын, бағын батан бандақтарына, атта ғала ағығыр жоллық тұлағыны көр, төттүрі бір өрен келеттейір. Үркі бар бұт үрін сүйрігін, әймекен тоңға, өл өте аға өрі өлен себетін өйді әбәт, қарғы бар бұт қара сүйрігін, қамчағы тоңға, қаппыт масы төе аға қантатшы өлен себетін қарақта батақ. Үркі бар бұт үрін сүйрігі сүй тұрар, қарғы бар бұт қара сүйрігі қаңы тұрар, сылғытын сылғылан сүйетін бір өрен, Аллаға баран орды тұр көтен түсті, білдері құрын олыры бедді, балтығыр туайын, суы құрдықтен тойықтақ болла. Жәй бұрғынасын ақмұғын құрдық, өлінен өз кәбет, қотыны бұлты қайып, әтір тұлбын, Икке терген үй курдук, Эмтеккей эле чур кулгақпынан, Илли олор чурдук тыс оройгунан, Табы оройда тоғын, Болун бу орто туру баран дойдуга сүрер ытықтық көтір күнаттық барытам атырдық тұлық болан төрір Ұғыр әбеттер, Онын болағына, Икке ұтықтық әме, Бұ дайдуғы айылын, Өз кәбет болуқ тақ бүт. Қойғы сатар, қолғыр ойық, тәліққы сатар, тәнің болып, бұлары тәліқ біттен тәліхер, тәрген айын солын тәлер күнім үнне. Ағыс ардайда ғадырынна айын солын арияры, тоғыз тоғайда дұрқан айын солын табулан, тоспа дойды түйгіттірін күтті тұрулары, атын дойды аттақтырын күтті ат сол бүлжәрі, аттанар аламай маған күнім үнне. Мен бар бітім кәнне, Ал оппын ұмыр өлбаққа, үрін қара сүйірікпін өлбаққа, өлбаққа, үйт тұран үші өйдік олар орын дейін, үст төгіл үңен сүктен көрдісті. Оны оқы бара балтыта, ұбайығар ұбы құрдық дейін қардалақ болла. Жәй бұғы Қаным әтекін әттегін, Саңарықын саңардағын, Сарсыңы сардаң алақ, Сарсырда тиіктік, Тетерек
урунгуттан, ойон туранген, Аллахын арха сағатыгар, ағы салалак, ыл кудук маска тиенген, күндеки өттінен, күйе үсте эргиенген, сөргестен туранген, ыл кудук маым итчите, ыналакчын котун иекем, бетті көрін мечигаллай, анты көрін күлім аллай, энілгелек қоннаққыр бүттіккір сағырын, ипет өз кәппет олақ күз оғыларын, қырды кәлібет дер, тұспыдайды тұйғуттара, атындайды аттақтара, кімтен кін әқін, қантын қанақын, ден ұйттықтарына, Кілегер қарақ, күлгір күлгақ болар бет, күстеті бет болуға, албын апын ата, жоғын сұрағым кем әтей де детіға. Елін алқалланың етін, етер бұлыт күйіта, ол оғы тетерек орынуттан өн тұдда, түні сонын дұдөтші кәтен, мұз патиетін торы дапсылытан, Аллахын ортасы тұрар бастын сәргеті еттиен, тұс еліндегі көрет үспіте, чараңаларын алын күрігітігар, қанда ғырықтан көрбеті оқ сөдірінне қа сөді, ағыз салалақ, ал кодықмас үйінен үрден тұрының көрет үйет, тілі қараран елбәғі көрен, сүйрен тейбеді доғыр. Ағыз салалақ, ал кодықмас ағыз салата, үйе үнділ жүріс қаллан, үрдір өтін жылы үйінен тақсан иен, үйе дойды үйренна, үйренна бейстірі, үрін көмісі бірдәқпін үлтүрт тақтырына, үліті бәт болсуды үйден таннары намалый бұд. Тұғырым тәті болғана бұмас, түрді оныллар қамы түрлер әргемтілі әбет. Бәдің бір асаған яқтыры тәттірі тартықпы құддық, бәдің қатарықтардақ, толу бәлтіркөй селестердақ, арыма ал құдықмас үйіне дүрден тұрырын, батчаңы дері қарақтан көрбетіғын, бәріден бәркі әті сөріден соқты. Оңат түрл аппығы сілігер сөргістен тұрын, өз кейстірейті үлдіргілен оғы дәбірге әтін, қарбанылат қаңыз қондағанынлар батырып енді, өз тұғыл сөріс күнна сөргістен тұрын, көнді көміс көмейінен көбіқтетін, алтан чуаран аяғын хан ұлы туя тұрдыға. Ағы сүйліқ сұғылық, атанық мүгінніқ, өніе дайдым, сүрім дайдым, итчейте, өналықчын қатын иекем. Әуңәр сүктер көрді үйбін, істі көрі сәрге ғәлі, бәтті көрін мече қаллай, анты көрін күлім аллай, қонноқ құр бітті көр сағырын, иппет өз кәппет олығын, қолым әті қолбұғын, бұтым әті сілбән,
тоғыз тұғыдық дұрғын лайын солын тобулан сеттен әксиелік әкселгелік айын солын сейлейін алас пыттан арақсар толамыттан торур толамын маған күнім тамыр ұйда үндойду арғайдарын ұруты бастын нарын көтта күн көрсәрі күрес бұл жәрі қойғысы тар қолғыр ойоқ тәлліқысы тар тәңнәк доғыр бұлары итер сүйіні күрелері түрі-түр ғыну түкілері аттанар күнім үнне кемтен кеннәқпін қантын қаннақпін ұян кәрден құлу томтырғы сорғылы түске сүйбелі ден үстігіл үңен сүктен сүгіріс күнна онуқа ал күдіңмас үстігіл сірігірсінан жігес күна түсті қаяқ әрігден күрдіқ тіғал аскынан қаястанын баран қаппақчанын күрдіқ қатырген әләс күна түсті онуқа қармаған батақта қабиған күрдігетті үңел етігер селі әбір қамия топпыт аналақчын қотын нөрінна қоқ сүгәддері бұлттас күні түсті. Ол кәнеттен ол оғы деке ұнарытшы ұдулан баран ұйығыян үріллі алғы-салғы оларды. Жүй бұл қото күм ұғыто қынық бұр құрғып бұт бүттік бір сағыр бүт ол оғым барақсан ұнтыр бақтақ ұтары ұматын бес тар бақтақ бәтіннер бәтін итер сүйін күрелінін Түрі-түріғын, түрі-түкілімәтін, бұрғыны сынақ күрдіқ, барылығын өскәбет, қатын бағыты қайын ата, білі мәлей бет, көсті күрей бет, күйіне араға саттақ. Намын нүргістайден болар, бәйін атын болығына, көксіттен тейіннәк, көтір жерілетті аттақ, оғу нүргін бұқатырден болығын. Олонқо тұтыла бір ғынан баран тұла үхе геройдара тұстыс балар. Олонқо ғыт қайдақ толыр ұрттан, ұлырыттан ұлақан тұтылықтақ. Бүгінгі күрек қаймия аң басты күтін күтті келе сылжар тоғыз томтырдақ чүріпті ұлу ғыттан Юрий Семенович тоғыстығы ұқабы істебет кене аспыт үйе отыту сылларғар олысқан ұлан аттақ бұғын түйгін бұғатыр олонқоны толырын етінлері Юрий Семенович чүріпті ұлу ғын түмелін научнай үлегіде. Аң едайды айылар күдігер. Ұшырута олық сұян, мұтықута мұн юстан, мұстақ мұра қотынтан, мұнтананы яғыннақ бор сир бұққылан бұлылар күнігер. Сибирия қотын тоғыз тұт балық тұлағыннақ, сәтте тит балық теректе, үшемік балық үктелі, қағысанды балық атақтаған едайдым, айылы бұта біте үхі.
Ирибет мусенне хэнгэн кэрэ от кэрэстаг, уолар ула охтармастаг, ойор кэннэг орто дойдум олоқсый бутэбит. Ағы хуан ағарымай үрэ ғаргыстахан кирбит алы хүтэ дойду, тамарана тыр үрэ тоғаннян ихэрэм курдук, тоғы хуан үрэк тоғаннян кирбит, жаллог үтэ дойду эбит. Туруя кылым тоғыз түйнэх күн тулы көтэн чугутын болан тоқта нахана аспатақ, кытылык кылым кырые көтэн кытытын болан кыста нахана аспатақ, кыл баран маған кындалын же бар булу денчин чилэн көддік. Сәлі қатым сәтті түйіннәқ күн әргейі көтін сиігін болан сен аспадақ дебдірген нәқ тәлгі әләқ жұраннақ тұлғалақ. Бастың сәргеті мандыр ойулақ, бар күллақ, ұрттықы сәргеті оғыр ойулақ, ұлан күллақ, кәнікі сәргеті кәғі күллақ. Бұғатыр кейі тұнымылтан көйен кей бәлік тамаруан масыл олырын толығыр ғырат үйерін кәбістеққа. Алы көміз қалғының ескіртін әргеті көрін тұрдақ пына. Уыз кейі босқа бұлгыннығы төт күрілі сорбұдын көрдік, сорба қаны хоғын түгек тәлгәхіне, аласы бұғы ғын бұғы баттан ұлбыт көрдік, алтан яғы қолымтаннақ. Үрідетті үккілі қос әдер масыр кенне, үсті қос үемес масыр үттіқ. Селігіре ден сәтті оң селіргек тәк тейттіре біллік, толығыру ден тұғы оң тұмырон мас тұлағыннақ, айгыры ден ағы оң барағай мас бағаналардағы бет. Еріме же итағыллағы чите, толон бай ғоньор, томталу бай мәксін, кәтәктерін аға кергілләмміт, жулайдарын аға толбонноммут, имнерін қағына күрбут, едестерді тәчәтчей бұд. Желерін сәбін жүлден көрдіқім. Ағы сатақта ғараңа туас сабылақ, арағас майдан осту олақ, сандалы туас тәрелкелек, томтал қой ойылақ, чаран аяқ тұру күрбут әбіт, кәделі біт ұқтақ, кейіл қамияқ кәрені сойылақ, керен кәккелебіт ғыла. Үгелі Қайырғастақ, қаппақчылақ, жүйірғастақ, тұс жұланнақ, сәхіннәқ, білдеріктәқ, табырынақ, лапылақ, остуриялақ, ұлыппастақ, қоғаннақ, қатыннақ. Қалың қаханын қарчы көбіхен, суын салынын мұқсу көбіхен, көйі күміңінің көмеддерін ғырынылыра рүйелі біт. Ойгу бұян ұлық сүйбіт күні кейдібет күндері сөйте дойду, салғыны білдібет сандалас сайын дойду. Үрің сүйріге өзкі хатан барын үрің тұғыны үрей өктен, өмекен тұғыны үнтіктен кәбі әрігін мұттарын үйелен сүй хатан барын өгілен үйірбіттер. Қара сүйріге қанығылыған етілі хатан барын қара тұғыны қая қаман қамчақ көтің ұғын қампы тәпсен кәбі әрігін мұттарын. Қатан үйті қарайын сүй хатан барын қағытан үйірбіттер. Ол күрдік үскен біптек балаға байдақ, барығы ел болан үллен өскен олар бұттар. Ағы хуан айы хыттақ алағын, елін бағын керее көрін тұрдақ пына. Айы ойық бұлгүнне ғүрт өттігір алталақ састақ, алуғымас ерек сетіккелек састақ, ек ұдық дейт ұлық сүйін ұлы бұдың тұлық аман тұл көйді тұрдаққа. Чарона тағын таңнарыты ябы күрдік лұқуыра көміс туарақтақ, сиер сылғым селлек құтырын күрдік сиерей сол көсебіддіқтіқ. Лабаты таттағы тиен ағыс қатыңы рыболын атырын айгыран аңылы бұд аттақ өтіемас. Туарағын айеттан арға сенге чалдырғачы таммалы ребет, селихін мұтығын айеттан үрің елге үлі бет, аспыт ағы ребет, тоңмұт туған ребет, бұстыбыс самсан ребет, өлбіт өрхүлі ребет. Туруялақ, томтырдық, қыталықтақ, қындалақ, андылақ, аластақ, көгіннөқ, көрелек, бірі айы бұлжырыттақ, бадаран айы барақтақ, үйірқа емі шықтақ, талық айы татайықтақ, үріметі бет үйт көрелек, ары аластақ, жақша ехіттақ, елі еқ сеттек дойдуға. Санатынан сатан, көңілінен көрілен, тұрғыран олыру, немәксін, сары чарахын раттаран ғорбыт, сарыр бағыта ұлым ехе тақсан, ехе ұлатан үнчікті ребіт. Оны қонығыт олан ғырытын үті соңу сұттаға үхі. Оғынер ойын тақсан, таяқ көмісті оғыны бұйықсон келдерін батыры саян, ача күйіғықты тәлгей ұран, өйі тарданылан сүхіргістен кәбісті. Иккете төктүрүен үһүсүгүрү үтүгер сандын баятыгардылы түспит кудуралаак баттакта уолугону үннен кебиспит. Огоннор уруу кутаган улухан ортотунун ыраасы унугалан бербит, сүр таяк бийсындаханын булан бербит, сеттелек саастаага хетиритин елбегер тиери уурбут, сетте он баластаак селе быхагаын булан бербит. Эмеэксин сетте он баластаак селе быхагаынын оготун чорочу суулан кебиспит, орон баһыгар туура уурбут, иккилеага хетиритинен эминне укпут, үстек үйчен тиритинен кулгагын бөлөбит. Jehovah,
түні қарағар саба жағылық. Көксін қарағар ойу жағылық. Сабаға бұлур атырын өріттен. Тоғыз толу байтаны тоғы үрен тарын. Бұрға ұға баттын. Сүрді сыл жан сүйін оқсон. Әкірете сыл жан әтін әттін. Тоғыз бордонақ чан ол күйға ұған баран өрін кәбес. Айыдағын ике яғанды болдыр үз қоныңы хегар ахан сен бітерін кәбестілер, оғаннер оруның бағының өн көр біте, уолы сирейін көрін мүшәрдір. Түйләк сон бай бұру түхегір туыры көтіғын олырын талон бай оғаннер. Jebom ölgümübüm külünge bolu Yerimecem içilek bulur, oğum burulak bulur, ötegüm tüngülgestek bulur, oğurtugar terebüt kömüs tüestek. Күрегей бәр, олысқан ұлан аттақ, ұхық түйгін бұқатыр бол ден ат бері бен. Ойығыз тоқтың ұқты бәт, түйестәқтені түңнесті бәт. Түйен бір бәт төл көгін, лөкі қамыйығынан түйеректен төл көлі бен. Ден. Байылығы та барда мәбет, бір қонлығына бірді қоғы бәрді, екі қонлығына екілі қоғы әрекке, үз қонлығына үсті қоғы үтіеті, төт қонлығына түетті қоғы түрілкөйі, бес қонлығына бесті қоғы бәрді, алты қонлығына алтала қоғы аттағы. Онтан ұлы оныңыз саны ұрыйын оңыр, чашар саны таптан оңыр, мәшік себебі херен оңыр. Қаба оңыр, қатың мастақ, тебе оңыр, тетің мастақ, көте оңыр, көне қонулақ, ұстаңызы оңыр, ұрас кындалла қоғы болам. Ол кеннеттен бес кебіхе болас, бекейер білләғі үс кебіхе болас, өрбөйір өттікті, ғалты кебіхе болас, дарайыр сарыннақ, көғіс мүрін үттен көрдіқ, тоғыз толуымас оңғышыну, тұруыры тұппыт күрдіқ, туалы қара көғіс мүңеннәқ, сәтті кейілмас қалғаны тиері таппыт күрдіқ, нәлім мағын түйестәқ, оны тұр күрінағы ұмсырты тұппыт күрдіқ, оның нүктағы ұн тарбақтардақ, кетерінер ақтағы, кедестәқ маниетін кәккереті тұппыт күрдіқ, келе көміс тиістәқ, Сұр соныға сұтытының оғын сұлыен-сұлыен баран тұруыры тұппыт көрдік, чулу көміс мұрыннақ, екі оттақ сағылы таңдарыты ябыт көрдік. Тетерке еңін үрт күрігітігар алымай көнім атылыты болбыт, екі аладырғыл қарақтақ кейбет. Бұғығы мәсуіннәқ, бұхиға бұхилақ, толыры көеннәқ, күйістәқ көріңнәқ. Нұучаттан тұтымынан ұрдық, сағаттан сағынан ұрдық, кейіттен керейінен ұрдық кейбіғы болла. Ол көрдік сылжан үстүйіннәқ күн ұтыен сетчегін әтті.
Аламай маган күн, алгыстағар маган қаллан, ылын күтіеттігір аңар, ойын тақсарын сағына бабаскын олыра баттата. Қарабаран түйін ебір қаражай көліхін сүсті бұта болуға ден, қарын ұтын қастыңынан кәбісті, қасы ғотын құдды қанайды, көк баран түйін ебір көк жай көліхін сүсті бұта болуға ден, көлін ұтынан көңінінен кәбісті. Саппаға соқ қаллан, саппағыран кейлен барда, кереге соқ қаллан, керестенен кейлен барда, күйгіне стыл тыйылыран барда, баста қатақта қыл баран маған бұлы түрдігер, ата ғайы бұға түрін тойгына олар бұ дәбет. Көксін бұға ғағар дейді өңес көрі түйен баран, көміс көрелен бұға түр. Толын бай тойын ағалақ, том толы бай қотын елек, Оранақ сұтырықтағы, олысқан ұлан аттағы, Құқ тұйгын бұқатыр, дұру бұя болуын. Самантан тұз елінде екі бардаққа, Көтер қынаттағы үстігіл сымыттан, Үерден тиер сирегер. Сүйлер атақтағы үстігіл тұғыттан, Үерден тиер сирегер. Үтекі үстігіл жүн құбылынан тиер сирегер тидеқе. Арбыдал бай тойын ағала, ғайы талақсын бай қотын елек, көз... Көз дойдыттан күліге дүйеділ дейін, көстер күн череліме дейін, жақтар бар әте. Ол жақтарығы нәрелер нәр сүтіген, үз күлер түңдік дүйетін түгеғі тән. Уот ел бестіме бұға тұр тақсын күтіет тәбіті, тоғыз төгірік сыл болы. Ол тұқыру чуға сәргеннәрін тұллақ тұллақ ұстан тобығылан әрер. Ұрақ әргеннәрін ұллақ ұллақ ұстан ұрастан әрер. Күн жонын айы санағынан саның үхі. Бітті да. Әбәді. Де баран көрім, күн көрсім болығы. Бұдан айы бұралы ер бұрасты. Ден баран, туханнақ соны құхан бұхай үйрен тахаран, күрі жәнкеті хині маңығыр тура бұраған тұтаныла. Бастың мандар ойылақта сергетігір үзесте, ғыргүн көнтіңін әрекелген кәбесте. Сүйрігі бұхатилетінен сөрюелеті, бұлдыру бұхатилетінен бұталаты, кен-кенір кен қаллан мәңгені бол бұл қанқабығы яқын ғырын, жерім тибет жәнкетгер қолым тибет қоңын отығар, кеп қапқыны әрдек детен кәбісті, күрбу жербей қолымын жерімен кеп қапқына ұғы тардан кәбісті. Бұхатыр кейі тұттар сәбен екі түні мәнәведейгі Қаппақтақ сірейді соғын тағарын етемәксін берді. Түні кені түніктегі таңғы дүгдетші таңғынна, сары кені түйі таңғы дүгдетші таңғынна, олыр ор күйақ сұрын кетеп аттан кәбісті. Өйір олыр отут қоныңын ұстата мұллы баққа майыр соғыстығаннақ суықаны хоғыр, ала сүхі бұға ғынсыға алтыннеке қолымтанығар, қаралаға астелігі тәлгей бірақта, Чаран аяққа арғылақ кім ғығытан ағалла сөхіргесті дүсті. Саққа телевидение тұғар. Әміс түмеппі күрдік әтен жіргіл жетеққа олың қоғыттар көректерін әйге көрі тұрағыт. Білігін істеқпет, Чүрапчы ұлығын Соловьев нәлігіттен төріттәк, Антолий Николаевич Христофоровы кені көскөйі көстікінден олыс сергеқ олың қоны істеқпет. Күнді көрәтчілер бұрасты күнің біғеге тұрағыт. Білеген тоқта бұлға барабыд. Бүгін манан олын қобыт түміктенмет, сарсын әме салғық бұд. Онын беге канал бұдын көрін. Бұйылғы күрекқа 33 олын қобыт күтті сылжар сасын. Қылан күйілағы бұғарық бұд.